Tranquilo. Y ya te dije, uno nada más. Buenas tardes, soy el alumno Ramírez Prudencio Francisco, del curso Individuo y Medio Ambiente. En esta oportunidad voy a exponer acerca del bosque tropical del Pacífico. Ya, ubicación. El bosque tropical del Pacífico, también conocido como bosque tropical húmedo, es uno de los ecosistemas más diversos y ricos en especies del planeta. Se encuentra en las regiones tropicales, cerca del Océano Pacífico, en países como Colombia, Ecuador, Perú y partes de América Central. Este tipo de bosque se caracteriza por su alta biodiversidad, con una gran variedad de plantas, animales, insectos y microorganismos. Los bosques tropicales son conocidos por su exuberante vegetación, que incluye árboles altos y frondosos, epifitas como bromelias y orquídeas, así como una gran diversidad de lianas y helechos. Estos bosques son el hogar de una amplia gama de especies animales, desde mamíferos como monos, jaguares y perezosos, hasta aves coloridas como tucanes y loros, y una gran variedad de animales e insectos. El clima. El clima en general es tropical húmedo. En Perú es cálido, con temperaturas superiores a los 25 grados centígrados hacia el norte. Entre el Ecuador y Colombia tiene constantes precipitaciones, desde diciembre a marzo, con hasta 10 milímetros de lluvia al año. Desde abril a septiembre. Es una época relativamente seca, con neblina, abaseo interpropietario. Presenta un clima tropical lluvioso. Fauna. Su fauna es originaria del Amazonas. Tiene especies mamíferas entre las que se destacan las carnívoras, como el puma, jaguar, celote, etc. Es la única zona peruana donde existen primates como aviadores, ocote del Pacífico y el mono blanco. Entre las especies de serpientes está la boda constructor. Entre las aves está el cóndor de la selva gavilán, tijera, águila negra y la totolita peruana. Flora. Su flora comprende un bosque bastante denso en las zonas húmedas y altas, y con especies espinosas, llena de bulbos. Incluye también orquídeas y bromelias, algunos árboles que llegan hasta los 50 metros de altura. Tiene especies caducifolias en la transición. En zonas intervenidas existen matorrales y gramíneas. Gracias. Eso es todo cuanto a la exposición de bosques tropicales del Pacífico. Gracias. Hasta luego.